Bisi thamchi tham rwngnogo phwrwngnaini sebuk khlaimani yagulo tini haba paikha Khutomara kamini Usha Ranjan Debbarmani. Bo Bikram Molsom Para Junior Basic School ni teacher tei paithak jora samung tangkha. Tini a rwngnogono songchajakha bono paithak mukumu narwkmani kaisa panda. Yapharjakha mukumu bwlai rwngnokni in charge Judu Debbarma songbai baksano school SMC committee ni juda juda adongrok bo manjakmani bisingtwi o salo borom yapharlaikha haba paikha hwnwi. O songno nwng puila teacher ni khe join khlaimani, o buphuru simi teacher. Ang 1993 o puila chakri habo. Ang puila thangmani khe Kanchanpur Silbari JB school o. Koi bosor khaijak tini khe last? 33 bosor o yapri sekha ta. 33 bosor. Je teacher nwng je master khai tong phuru je bwswk jora tei jwngjal o kwlaijak ba bahai rok je bo degree khai bwswk jora? Jephuru first joining rwkha Silbari JB school o, aphuru paidal himnani simi se 4 ghonta ni lama rok ma himkha. Ga aro bisa tongbukha. Bisani yagulo khelo yang West o sokpaikha. West o sokpaiwi oro Lalit Mohan o join rwphaikha. Lalit Mohan o bo haino aphuru gari gura kwrwi yakung bai mang himang himang no phaio. Gari rok kom. Gari yang chusu choliya kho aphuru. Yakung bai mang himwi. 33 bosor, bo thaio bisi ba kosto je teacher wngnani bo school o. First joining o no bisi kosto mankukha, aboni yagulo khe West o phaikha, West ni pore o soyukha South o. South o soyukha Birchandra Monu o, aro bo belai kheno kosto wngkha. O kwrwngni jaga no bisi kosto wngkuksio. Hakhe tabuk tei kisa lama luma chama bai gari gura bai laisu tokha, bike rok bai phaikha, abo hai wngkha. Ani chwrai rok khoroknwi tongo. Khoroksano kaikha tei khoroksa kaiyakho, chwlano kaiyakho ta bwrwino khe kaikha. So, khoroknwi tongo. Ang borokno bono kok kwcharo, borok teibo kaham khe phwrwngthwng, chwrairokno twi dului chabwi phwrwngwi tisatwng, chwrairok torwi logwi bachathini bongni chubamung nango, borok saktarwino borok chubalaithwng hwnwi bongni thani kok kwcharwi kwlangkha. Tini o je Bikram Molsom school ni je nwng paithak na sakha tongmani, bwswk bosor khaikha oro? Ang oro bo haino 6 bosoro yapri rwkha tabuk. Oro bo 6 bosor khaikha? Oro 6 bosor. Oro 6 bosoro khaima jora kunu kebengmung ba hachal abo hai rok? Kebengmung kwrwi, emne khe chwng jephuru satro school o phaiya khe chwng nok brum brum himwi thangwi nokni theke chwrairokno nung nungwi naharwi laga chwng class rok khailaikha ta. Tabuk to bini o school ni wngwi phano sokat manjak abo hai rok kwbang thangwi student rok. Ehe, abo hai rok le sokat manya kwrwi. Porimani je satro rok division abo hai rok. Chwrai rok rwng swrwngnai rok to division satro rok tongo. Abo hai khe. Phataro nokhor bai khe ta. Hambai ma rwo media chini takhukno, o channel no, hwnkhe tai ani logi song haba paimani bagwi, swngmani bagwi, tai paiphlaiya hambai. Tai tamo hwnkhe oroni staff rokno belai kheno hambai ma rwo. Ang o school o lamjak songna hinwi phaikhe ani logi songno twlangna bagwi ani suk khoroknwi phaio, ani bwsa tai chamiri sajla bo phaio, tai ani parani borok bo phaio. Hwnkhe bishes khai hambai ma rwma khe oroni assembly no okono chini takhuk Joduno hambai tai chini oro achukjak chini takhuk Chitto bo tongo, borok khalogwi sak soiwi belai kheno school o kha baksa kha thansa khe samung khlaiwi ani logi songno haba pairwmani bagwi belai kheno hambai. Tai chini takhuk Jodu hwnkhe belai kheno kha kolok bo. Ani nok rogo bo belai thango. Ayang tamo school chwng khamu norok hai Lori Mohan school ni borok aphuru belai kheno bejar wnglaikha, aphuru belai kheno swngcharo jamila tei ani logi songno romwi twlangmani police rok. Aphuru chini takhuk Jodu bo belai kheno himo, ano sahajyo rwo, abo muitu manai chini takhukno. Borok bo moide moide ano muitu khlai phone rok khaitwng. Ang pogwi maya bongni o maya rokno haita. Hinkhe aswkno. Hinkhe je logi song je chakri khainai je hachal gana chai. Tamo tamo jwngjal rok phaikha, bahai khe choli mankha je bwsai nogo kwrwi hinkhe abo khe tongkha. Jwngjal khe to moide moide phaio, to phano ang khalogwi bwsa khoroknwino twiwi tongo, hinkhe ani bwrwimano hinkhe angno pori rwkha, hinkhe tei ani chwla sabo haino bini matric rwphuru belai kheno jamila wngkha, belai kheno aphuru jwngjal hai. Ani logi song kwrwi hinkhe ba abo aphuru ai Birchandra Mono posting thangkha hinkhe ani chwraibo hostel o. Aphuru belai kheno bipot hai wngkha, bo tuition rok ma poriya hinkhe ang bo moide moide hinkhe dukhu nangkha. Ani logi song amtwi hachalo posting rogo sogwiya hinkhe ani chwrai teisa pori mankha mung haita ma wansokha. Je to phano ani chwrai sayung saichungno bo join NDS rwnya phuru hinkhe bo saichung thango. Hinkhe town rogo thana hinkhe chwrai siya bo atkaisa hostel o nongkhorwi thanani hinkhe belai kheno dukhu nangkha bo. Siya toino naitugwi bo join NDS rwkha. Aphuru hinkhe ani muitu manwi ma kapkha ang bo. Tuition rok pori rimaya, bo to phano college rok naitugwi bo sayung saichungno bo tingkha, hinkhe tabuk ani chwrai B.Ed rok khalaikha, hinkhe tabuk bekar o tongo haita, hinkhe ani tabuk suk khoroknwi borok bo haino kaisa class 5 o tei kaisa KG 2 o pori tongo. Hinkhe ani para hinkhe Khotomara, Saidra village, hinkhe 2 number ward haita. Belai kheno khusi ang haba yakhukha ba, hinkhe bo aswk lama kolokma phaimani. Ang khe o lama rokno nugwi belai kheno kosto nango, bo tai o.